Red TV, Barangay and SK Election Coverage.
TV, Barangay and SK Election Coverage. Sige daw po tabi, ilingon tanong ngunyan kung okay na. Alat lang. Pilihan 2023 The Bicol Net TV, Barangay and SK Election Coverage. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Oy, sige daw, ilingon talaga yara tabi paningarman. Kung okay na, an sa tuya na microphony. Microphony. Pilihan 2023 The Bicol Net TV, Barangay and SK Election Coverage. Okay na. Okay na, partner Narman. Sa wakas, na solve na. Kaya palang kasubago na ikinaga mangno kita, di kita nagmamangnuwara, na kita nilidang sa tuya. Ito pala, dahil na kita ki audio. Sige, alat lang ta. Alat na. Sige. Oras natin mga kaibigan, it's 4:15 in the afternoon. Sige po, dyan sa luwas, yan po sa Libon. Si kapartner na Arman, kasurok na Arman. Dyan sa Libon, Albay, ang hotspot. Ang Comelec hotspot, sa mga Comelec hotspot. Pinagbabandayan po ang Comelec dahil po sa mga nangyayaring mga medyo may karahasan. Dahil baga sa nangyari po last time na may binadil na, kapitan. Sige daw, taramon ta dyan ang istorya with kasurok na Arman Reyes dyan sa Partikan Libon, Albay.
Kasurog Patrol Report. Kasurok na Arman, marahay na pagkahapon sa Giraray. Go ahead. Okay na? Malinaw na sa kuyang audio. Yes, malinaw na tabi kasurog na email ato. Ayun. Okay, very good. Sige. Kaya pala kasubago Nako amang giraray na nakuan patamat okay, so angon yan pa mangirari kita Sige. sa loob mismo kan compound kan na Pantaw Elementary School na nag-ipon na birilangan. So kasubago duman sa may 0104A bigkuan niya to ang impormasyon dapat man sa duwang balitulong barangay captain na naglalaban-laban niya na taon partikular na digdi sa barangay Pantaw Libon Albay ining digdi sa may 2% cluster 77 ini kasurog na SM medyo minalamang digdi si incumbent honorable po ng barangay Jupit Fernandez ang ABC President Asinman ex-officio member kan Sangguniang Bayan kan Libon. Jupit Fernandez. Sisi ang kalaban niya tabi. Tapos partner. Yes, kasurog na SM Nil. Digdi naman kita sa tulusindang naglaban-laban digdi si Kagawad Mercy Boban Asinman si certain Relor Casa tulusinda digdi unyan sa digdi sa precinct number 00968 and 00960B Alcomista lamang pa manggiraray si incumbent honorable barangay captain Jupit Fernandez. Kontra digdi sa dua aros digdi sa tulong room kan digdi sa laog kan na Pantaw Elementary School saro niya to na pigsirit aros lamang gabos incumbent barangay captain Jupit Fernandez pa manggiraray kontra sa duang kalaban niya na si honorable barangay Kagawad Mercy Boban asin si certain Relor Casa. Ayan, digdi sa may parting ini, dikitan na mga nagmimiron na mga kababayan natin sa barangay Pantaw. Kunsahin, durdiretso na ang birilangan yan. Aros lamang gabos sa digdi sa may 8% partner. Lamang gabos si incumbent barangay kapitan Jupit Fernandez. So hindi ako sa lahat yan kung magbago pa ini pero magdipisilan ng humabol ining mga kalaban niya. Pantaw yan, partner. Pantaw Libon Jupit Fernandez ang kapitan. Yes, kasurog na SM Nil. Naglilibot kita ngunyan sa gabos na presinto. Itong nalibutan kinalian ta nasa 8% na ito partner. And digdi naman kita sa may 4 na presinto. Hilingon ta kung kisay ang lamang digdi na mga kandidato tulong barangay captain ang candidate. And mapasiring na kita duman. Gayon na ang signal ng kasuyang Bot sabihon tabi kasurog ni Arman, bot sabihon dyan sa Libon, Pantaw Libon, tapos na ang laban. Agaro araw kaya ang mangyayari.
siguro ano at yan na pagkabanggit pagkatapos kan na birilangan iyo man girara na maluwas na pangaran iyo sa ako yan. Pero sa mga sa iling mo tabi kasurog da Arman pirang porsyento na kan balotang pigbubunot na sa pira na sindak nasa kabangaan na ba 25%? Day pa. Posibleng mga nasa 15 or 20% pa lang. Day pa kita pwede makataram kayan ki ano, day pa makataram kayan ki iyo na kung tapos na. Kung araw kayan. Pero gabos na ano porsyento haros siya ano lamang. Kaya medyo kaso paano ba may 16 siya ang kalaban 7 lang ang kalaban 16 sa iya. Ayan. Yun ang pinaka-ultimong porsyento na sa toyong hiling na iyo inian na talagang lamang pa man giraray an barangay captain kan barangay Pantaw Liman Albay na sinurabol punong barangay Jupiter Fernandez kung sakaling naswerte siya pa man giraray kan baka siya pa maging ABC president Nasinaw wala man si kapitan. Iyo, bago pero naguli pero tibaad mahiling man niya giraray. Tapi dito makauli sa kapitan ta interviewon ta kung anoan sa namamatian sa mga oras na ini. Ta ini magasulo critical na sitwasyon na ngunyan. Ini na supigapod na kurab by heart takig may legs na kan mga kandidato. Okay. Ayo. So at yan na partner kung dahil niya tumahiling si Kapitan Jupiter Fernandez, baka dumanan niya to sa iyang residensya. Sige, tama ka ulit nato. Yan na mga ano niya to mga kasubagan para dalan sa subagan. Yan. Ano ang mga igwa ka dyan siya ang head din da. Ano yan? So mga ano yan? So bago sa mga nagsusugyar ini man sa pag mga maburuto. So mga nagkaraway pag-asa sa bago. So iba yaon pero ngunyan so iba wara na. So yan partner nakalibot na kita digdi. Siguro mapasiring na kita duman sa residensya ni Honorable Punong Barangay Fernandez silingon nato kung may oras siya para interview sa tuya maraman niya kung ano sa iyang reaksyon mapadapit man digdi sa nangyayaring birlangan na sa pamangiraray na minalamang sa kunya na mga oras. Sige. Okay. Yan muna partner ang sa tuyang dagdag na impormasyon gikan sa location Arman Reyes and Kasurog Nindo digdi sa Libon Albay. Pilihan 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. Sige po, salamat kay Kasurog na Arman Reyes dyan sa Libon, Albay. Dyan po, particularmente sa may Pantaw Elementary School. So sa iyo pong area of responsibility sa giraray man nahil man ni Kasurog na Arman ang lamang kan dati pong or incumbent na kapitan na si Jopet Fernandez, ang ABC President man kan na Libon, Banwaan kan Libon. At from time to time, ikukaunta ang linya ni Kasurog na Arman, iyan po tabi na lugar na iyan, ang Libon talaga, mapagal mga tugang, ang Libon, yaon po sa critical na area, yaon po sa lugar kung saan po biglaagkan Comelec na inisupigapod na nasa red alert status. Maloya. Anong maloya? Ano magparaloya? Alam mo na. Maloya da alat. Si kagawad ini ong Jaime. Magparaloya. Anong maloya? Ano magparaloya?
Pagod ako pag na-down ko ang boses mo, no? Sige. Kumusta tabi kagawad Jaime Ayala an sa imong mamatayan sa mga oras na ini na yaon ng unyan an critical na sitwasyon so pag-abot sa birilangan ini na baga sa pigapod na corrupt by hearts takig may legs na kan mga kandidato ta nagbibilang na nagkupo na mag-iskutinyo. Kumusta an sa imong mamatayan? Just pa rin na hapon sa Indo sa mga naparadawag sa kuyang barkada. Siguro, kasi first time ko magdalagan bilang sarong kagawad. Excitement na may kaibang kaugmahan. Yun. Nanahiling ko man na talagang very welcome man ako sa mga kabarangay ko. Kung nata ko binoto ninda, okay, binoto ninda sa digis to yung sa muyang barangay. Mhm. Ayun. Siguro, yun na ini ang time na pwedeng taon-taon din time para magpagpasalamat sa ano ang gusto mong sabihin sa mga nagsuporta sa imo ngunya na kaaging eleksyon. Sige tabi, kagawad Jaime Ayala, go ahead. So, sa mga talagang very touching talaga, hindi ako parang speechless sa mga harap ka ng mga bagay. Grabe ang supportan din sa kuya. Although hindi pa nga tapos so binilangan, magiging positive lang kita na aram ko man na pinadaba ko kan sa tuyang barangay. Digdi sa muyang barangay na barangay 53 sa Bunga, Legazpi City. Yaon si Maminor. Actually, si Mami nasa luwas day ko na rin. Siguro, very excited man ito para maraman so mga counting. Kaya lang, I think noy nasa luwas siya ngunyan, day ko siya na-email. Sige. Igwa lamang ki nasinaw-sinawan ka lamang na ilaw nin pag-asa? Siguro, siyempre naman, gabos man kita baga, gustong manggana. Sana. Nahiling ko man so kaliwanagan na pigapod na talaga makakalaw kita naman sa pigapod na pitong posisyon, pitong kagawad sa mo yung barangay. Ayun, okay. Very good, very good. Congratulations, tabi, Manoy Jaime. As in, aram ko, saro ka sa mga, kung halimbawa man, tawanan ka rin chance na tiwalaan ka itong mga, or itiniwala sa iyo, mga taga-barangay Bungaan sa indang sa Garadong Boto, aram ko ba na kapablik ka bilang sarong public servant, bilang sarong kagawad dyan sa barangay Bunga. Good luck sa Giraray, as in, marahil na hapon sa imo. Salamat. Thank you very much. Ayun, Thank you. sige. Mga tugang, si Councilor Kagawad Jaime Ayala, kan barangay Bunga, nakasabay niya to dito sa programa. Gwapuhon mag-iniwa ta. Pag mangarap ka yung mga itsurahon, talagang sige. Ayun, sige. Good luck sa Giraray, Kagawad na Jaime Ayala, dyan mga tugang sa barangay Bunga. Nagkakuha pa kita mga interview sa mga gabos na mga councilor, sa mga kapitan, bako lang kagawad, pati mga kapitan, tanganing maraman niya to. Kumusta untaan sa indang mga namamatayan sa mga oras na ini? Kumustaan sa indang paglibot-libot na, kung igwan na lamang ki nasinaw-sinawan na pag-asa, dyan sa inda po tabi na mga lugar. Ayan, sige. Sa Giraray, minabil tayo, yaon ka na tabi, kasurog na Arman sa silensya niya, no? Yaon. Thumbs up. Pag yaon. Okay? Sige. Mga tugang, minabil ta po si kapartner, si kasurog na Arman Reyes, yaon dyan sa Giraray sa Libon, ta-interview ta si Kapitan. An incumbent na barangay captain kan Pantaw Libon, and at the same time, ang ABC president kan Libon Albay, mga tugang, kan Libon Albay. Tama, kan Libon Albay. Sige na tabi, mga tugang. Balikan ta po si Kasurog Patrol Arman Reyes. Kasurog Patrol Report. Kasurog na Arman. Welcome sa Giraray. Welcome back. Marahay na hapon. Nawara so signal. Nag-luyas so signal ni Kasurog na Arman. Nagluya. Tuminaririk so earth. Ayan. Tuminaririk so earth, mga tugang kan signal ni Kasurog na Arman. Sige po, keep your message
coming in and pwede na po makasabay nato sa mga gusto nindong pwedeng kung may kataling ka mo dyan na counselor or kagawad or kapitan. Interviewon talig din. Une. Sige, pagbalikan tayo na si kasurog na Arman. Yaon kay banan niya. Nel day man na okay, sige. May ano ka? May okay. Sige. May bituwa ko. Sige, rin mga tubang. Mabalik po. Yaon na po si Kasur Darman. Go ahead, Kasur Darman. Marin na hapon. Kasur Darman, go ahead. Ano, nawat mo sa ano ta? Wala naman. Okay. Sige, go ahead. Yes, sa Giraraya, Kasurog, SM Manil, na exact location nato niyan kita sa loob mismo na compound ni Honorable Punong Barangay Jupiter Fernandez asin na yaon siya na kaya lang mga bisitan niya ngunyan pero dahil kita unlakan sa to yung inahagad na entrevista pero ang importante siya asin pag-araman niya po na talagang nasabi nga barangay captain talagang pero kailangan pinaghandal. Ninholita sa nangyayari nga ang gabos na simple garo siya maski day pa 50% o 25% na kuyan nabibilang na balota talagang masasabi na bako man kakabako kaya iyo inian na matian man siguro kan bangkit na honorable barangay kan Bantaw Libon albay na si honorable punong barangay Jupiter Fernandez President Asinman ex-officio member kan sangkot bayan Kanlibon. So nahiling man niya po niyan si incumbenta barangay kagawad Noemi noon na konsain na yaon siya digdi sa ulay na banggit na kapitan asin ang kapirapang mga bisita digdi ayo man ang kaulay kani barangay captain Jupiter Fernandez asin yaon ang sayang Mrs. Mrs. Fernandez asin ang magkapirapang mga bisita digdi niya ng mga oras niya kung nahiling mo kasurog na SM compound gero preskuhon digdi asin lugar talagang mahiling mo kuuning kahoy maski mainit hindi presko pa man giraray sa lugar na bangkit. So yan muna sa tuyang dagdag na impormasyon partner kanyan na mga oras na lagi kan digdi sa location particular na sa compound ni Kapitan Jupiter Fernandez na kaibanan sa tuyang pinaka paboritong driver si Satuyang abo man magpabangkit na ngunyan sa Satuyang report ngunyan na Ikadikdi ka pa ng driver? Come again. Ayos ka palang sabi ko, ikaw ka sa diring driver. Ayo. Malapit ka. Bagay ni. Medyo harayo ini. Harayo kaya ang lugar na ini ining residensya Kapitan Jupiter Fernandez. Ako baga nag-uli sa Pulangi, nag-agi pa ako sa sentro kan Banuan ni Libon bago makabot sa Puyan sa barangay Bantaw Libon albay. Duman mo ya partner.
Anong lugar ba ito? Anong barangay ba ito? So may binadil na kapitan? Anong barangay ito? Apigagian ko ito, digdi sa barangay San Jose, Libon Albay. Bago ko at yan, maagi naman ako duman sa barangay San Jose, Libon Albay. Okay, sige. Update mo ako naman, Tabi. Kasurok na Arman, ha? Aramon ka duman kung kumustahon pa itong lugar na ito. Mas may binadil na. Okay, Sige. so, pag may oras pa kita partner, hapit kita duman sa barangay San Jose, Libon Albay. Kani maraman niya ito kung ano ang sitwasyon kan burutuan, asin pirilangan, sa nabanggit na barangay. Ganyan na mga oras na yun, sinasagibong barangay SK election 2023. Gikan digdi sa Giraray sa location sa compound ni Honorable Punong Barangay Jopit Fernandez, Arman Reyes, reporting. Pilihan 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. Salamat, kasurog na Arman Reyes sa imong dagdag na storya dyan sa imong area of responsibility dyan sa Barangay Pantaw sa Libon Albay. Sige, baka lamang makuha naman so, makuha naman so linya duman ni kagdatos duman sa lugar na concern may binadil na kapitan sa barangay niya San Jose, sa Libon, Albay, mga tugang. Sige, an oras na po, mga tugang, alas 4:37 po, nin pagka hapon. Kumusta unta, mga tugang, an saro sa mga nasa palaban ngunyan na kagawad sa barangay Bungapay ni. Yaon si kagawad na Mark Masarate, kagawad tabi maray na pagkahapon. Live ko sa programa. Hello po, maray na pagkahapon po. Ayun. Sa kapos po na nag-imati. Oo. Kasi nakaka-giling po live. Gusto ko lang kaya maaraman sa imong namamatean sa mga oras na ini na nagpupuon na pag-iskutinyo, nagpupuon ang pagbilang kan mga boto kan dyan sa imong namamuta na barangay. Kumusta ang sa imong namamatean, Tabi, kagawad Mark? Sa ngunyan po bilang aspirante, kagawad sa barangay mi po. Maugma po ako as in medyo tigatukar bangki kurab-kurab tagaro baga ahatulan na kita kan sa tuyang mga kabarangay. Halagad po maugma, taratapos ning matuninong as in maugmaan sa tuyang election sa ngunyan po. Ayun. Halalan sa barangay. Very good, very good. Ito yung pinaka-the best naman na maski pa paano, maski pigi kurab-kurab, maugma man giraray. Peacefully, wala nila pa man na naging problema and naging eleksyon dyan sa imong nasasakupan. Iyo po. Apo. Pade, Tabi, siguro, kuhaon ko na lang katawa ko na lang siguro yung importante din para makaulay mo sa mga taga-barangay Bunga, mga constituentes mo dyan. May gusto kang pasalamatan? Sige po, go ahead. Sa kapos po na mga taga-Bunga, nagpapasalamat po ako sa mga nagtarabang, sa mga nakisumaro, nagtauki oras, nagimati, kan sa muyang pikundo Sir Noral daw na paglibot-libot sa mga lambang mga kaarungan. Asin, kung ano man po ang mangyari sa ngunyan, manggana man po kita maperde, bilang sarong mga kandidat, at dapat po aram na yan, kasi pag sabi baga po sa sarong kawat, may gana, may perde. Kung ano man po maging resulta, tatanggap po ki Udok, asin bukal sa tuyang kalooban, Tabi. Ayun. Okay, sige. Sports lang ika nga. No, sports lang. Sports lang. Sige. Talagang pipabilib mo talaga pa sa mga patara-tara mo. Sige, mga tugang si pading Mark Kagawad, aspirante para sa Kagawad na si Mark Nino Masarate dyan po sa Barangay Bunga. Thank you so much, Tabi Pade. Salamat doon. Mabuhay ka. Okay, sige. Thank you. Mga tugang si Kagawad, aspirante po, Mark Masarate dyan po sa Barangay Bunga. Sige. Isay pa ang mga apunanta sa mga sa barangay pa yung pinatang kapunan sa impang barangay ang pinatang kapunan. Si barangay kan barangay kan Piñaranda. Sige daw kapitan kan Piñaranda. Sa mga nasa contact list ko lang ini ha. Okay. Mga tugang,
Yaon po si Bunalinya, an mahigos na kapitan kan barangay Piñaranda kan Ciudad kan Legazpi, aramon taan siya namamatayan sa mga oras na ini. Kap, Mafi Velasco, mari na pagkahapon live ko po sa programa naka-live po sa Bicol Net TV. Kumusta po sa iyo namamatayan sa mga oras na ini? Maray na hapon po. Ano ini? Naka-live ka sa programa. Ano po? Naka-live ka sa programa sa election coverage kang Bicol Net TV sa mga oras na ini. Oo. Iyo po. Sige po. Maray na hapon po, Brother Ernel. At tuon. Kumustahan sa imo namamatian sa mga oras tabi si Scap na nagpupuon na ang pag-iskutinyo, ang pagbilang kan mga balota. Kumusta? Siyempre po, dahil may iwasan talaga pong nag-attack ang nervyos, dahil mo maaraman kung ano ang, kasi dahil mo paaram ang resulta, inibumi ang gabos, ang best man po, na gumana kami. Hopefully, sana nga po mapangyari. Ayun. Di ko man ka masyadong istorbon tabi sa Scap ha. Ako nagapot lang kan mga igwa lamang dyan ki mga untoward incident sa lugar mo. May mga balita ba na igwa din mga pangyayari nin harassment or ano pa man. Kumustaan na barangay mo sa nakalipas na campaign period hanggang sa nag-abot ngunya na eleksyon? Aw, kadakol po. Kung yan, masanasagot nga rin ngunyan po, may mga post pa sa kuya na kung ano-ano. Di man po ako pagtutulungan. Talagang bugbog po ako sa araw kaya ng mga post na yan. Mga kung ano-anong pagtataram. Talagang medyo may talaga pagabot sa eleksyon araw kaya no. Ito talaga mga pangyayari na pagkakararaot, kung ano-ano. Anyway, at least peaceful man ang eleksyon sa Indo. May nagiging peaceful man po. Di tan pa, maraming ayos pa po. Yun di tan pa. Ano so nangyari di tan pa? May nag-iriwal? No. Di ba? Hindi pag-abot na pagborotohan. Okay, sige. Siguro, pagkakataon na tabi si Scap na gusto mong sabihon, pasalamatan, may gusto kang pasalamatan sa mga taga-barangay Piñaranda. Go ahead po tabi, si Scap. Ay, yun po. Sa Pirangal daw, na pagkakampanya mi, yaon ang pagpatugtog mi, minsan nakakaribo kami, nagagat kaming dispensa, tapos syempre parte yan kansar kakampanya, medyo may ribok-ribok, pero nagpapasalamat man po ako, na-appreciate marami sa kuyang konseo, pag-iribat maski pa pagsusuportan man po ninda kami habang kami nagkakampanya. And syempre, mapasalamat na po ako, ano pa man ang maging resulta ng eleksyon na ini, ito po minapasalamat sa mga kabarangay ko dahil maski po paano, yaon po sila sa pagsuporta. Ayun, okay. Last question tabi, si Scap. Nasiripan mo na kung ano ang resulta naman, may partial ka na naman na nahihiling na resulta kan borotohan? Sa ngunyan po, wala pa po, maski kadikit na initial, wala pa po. Ayun, okay, sige. So, mabalik na lang ni siguro din sa barangay Piñaranda Taddaod kung ano man makipramtan tayo, makikipag-contact kami sa imo ngani nang maaraman niya mo kung kumusta ang sitwasyon kan sa indong barangay and ang eleksyon kumusta niya sa indo. Thank you so much tabi. Yes, po. Si Scap Mafe Velasco. Salamat po. Apo. Sige. Welcome po. Ayun, mga tugang si Sis na Cap Mafe Velasco kan barangay Piñaranda, barangay 33 ba yan sis ka pa no? Barangay 33 Piñaranda, Ciudad kang Legazpi mga tugang, dyan po sa may parte yan kan sentro mismo kan Legazpi. May mga kadigit na po tabi mga tug na mga bako masyadong dahil sa mga harassment, pero at least peaceful man po ang sa iyo pong barangay. Sige, and coverage po, special coverage kan Bicol Net TV sa barangay and SK election, padagos po na pinagsasagibo. Mabalik po ang programa, dyan na po. Pilihan QNT23 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash,
owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Pinilihan KMT23, the Bicol Net TV, Barangay and SK Election Coverage. Sige po, ano oras natin mga tugang? Alas 4:47 na po ng pagkahapon, 4:47 sa tuyo pong orasan, hindi po sa Bicol Net TV. And nagpapadagos po ang programa, ini po ang special coverage and coverage po kan Bicol Net TV para po sa Barangay and SK election ngunyang pong 2023. Sige, ay nasu ano ko dito na mawara una ini. At taod-taod na po mga tugang mabilta ako sa sakuyang programa. May report kaya ako, ma-shoot kaya ako ng report sa national media. Kaya baka dai taod-taod mapundo mo na ako madali kay mga nagapirang minuto sa sakuyang programa. Ma-shoot kita ng report duman sa Himala, yan, sa national media. lagi kang nakikinig. Medyo saro pa sa mga nahiling ta na nakaabot itong istorya sa monitoring kang Teachers Dignity Coalition buda kang lente. Ito pong pangyayari po duman sa Palawan. Iga po ni incident sa Palawan na 20 presinto dyan po sa Puerto Princesa mismo. Diyan po sa Puerto Princesa Pilot Elementary School ang linaog mga tugang ki grupo kan mga abot naman pong imenos kay ni ang grupo kan mga Muslim kundi iyo po ang report na nagluwas na grupo po ni mga Muslim buda sa piritan po na pigkukua. Kinuha, pinurulnit, pinaraknit, ginirisi mga tugang ito po na mga official ballot dyan po sa Puerto Princesa Pilot Elementary School. Linaog po kay grupo. Then, pagkatapos po lagon ken grupo, winaransak, pinaraknit, rinaraot mga tugang, so, mga ballot boxes. Paano ang mangyari kay niyo? The failure of election ini duman sa Puerto Princesa, duman sa barangay na ini. Kasi, paano ini? Mga araw kaning sitwasyon sige ta nag-apply kita sa monitoring team po tabi kan kan lente asid kan kan TDC kasi aside from nasa Bicol Net TV po kita, aside po kayan nag-monitor man po kita sa gabos na mga presinto sa syudad kan Legazpi sa mga coordinator kan TDC sa Legazpi. Then may from time to time may nagdaabot na reports from other provinces, other areas na nakakwata po na mga reports. Kaya mamundo ini pag-araw kini na sa paman na nagpa-remove paman duman sa lugar. Although bako po ini sa tuya sa Bicol, bako po ini di sa Albay, sa Puerto Princesa po ini. Pero mamundo man po giraray na bareta ini kasi paano po so karapatan kan mga kabarangay nato, so karapatan na makapagboto, so karapatan na supigapod tang right to suffrage mga kaibigan sa Constitution po yan, Article 5 kan Constitution, ang karapatan mga tugang kan sarong lambang Pilipino na makapagpili nin sa iya pong napupusuan na kandidato
na maging leader kan sa tuya pong lugar or kan sa tuyang nasyon. Yan po, particularly po sa barangay. So, yan na. Sige. Makusugan bulos kan mga information. Dili po sa tuya po na na group chat kan mga teachers. Sige. Yan. As of now, mga tugang, wala pa man po iba pa man na mga untoward incidents ang bilog na Legazpi. Tahimik man po, peaceful ang eleksyon sa Legazpi. Ito lang pong saro na naging sitwasyon so pagkaka-aksidente kan saro pong BI. Maboto po duman sa ibong na barangay sa lugar niya. Nakasayin siya duman sa Tamawian, maboto siya sa Bugtong. Kaya itong tayo na mapasiring siya duman sa iya pong presinto at maboto. Halin niya duman sa Tamawian Elementary School na aksidente. Ini ang gusto tang maaraman kasi paano ito nagkulang so chairman duman paano ito kaya gusto ko ini makuha ko tala si anyway ikaw man ang kipig-apod na supervisor sa lugar na yan kaya may mapalit dyan tulos kaya lang so proseso naman paano yan kang kaibahan tang kaya gusto ko talang dalaga nung duman kaya lang paano takayan busy pala. So mga kagawad po na sa mga tiga contact ko, busy pa na. Sige, oras ta alas 4:53 na po nin pagkahapon. Baka maputol po kita tulos ha. Maputol kita siguro mga 5 o'clock, mga alas 5. Mapaara muna ako sa programa. At maprepara kita naman sa pag-shootan ni report naman sa national. Side kaya kani o mga nasa local media kita. Kuha ba kitang correspondent duman sa national kaya medyo busy. Sige. Baka po umalit ng tulo si Tony K. PM Tony. Sige. Si PM Tony K siguro masunod na mga programa dyan na mismo live sa iyan lokasyon. Or kung sisiyan pwedeng available na mga kasurog niya ito dyan sa tuya pong sa inyong mga area of responsibility. Sige, oras na alas 5, alas 4:54, 4:54 mga tugang yung pagkahapon. Hindi po ang nagpapadagos na election coverage kan Bicol Net TV, Pilihan 2023. Pilihan 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. Mapagal palang magparangawa-ngawa nin 2 oras. No? Dahil kung may sa eskwelahan, hindi ka na pagal kan maghapon kingawa-ngawa. Sige. Ano pa ang mga update na ba dyan? Mga update sa tuya po mga kaibahan dyan sa luwas? Sige na. Okay, sige. Sige po. I-send ko po. Sige po. Tama yung naghaharap po sa tuilik ng mga kipuhan nila. Sige.
O sa aga pa lang talaga mga itong ano, sayang kayo talaga. Namumundo akong maray duman sa nangyari sa sarap pong kasabay nato na teacher, ano? Birthday niya pa naman sa aga. Ay, well, anyway. Udol at may duon. Siguro po, mga tungin sa oras na ini, 4 minutos antes na alas 5, ako po mapaharam na muna na. Ito yung mapaharam. Kung makabalik po ako taod na mga 4-6 or alas 16 pagkabanggi, balik po ako, pero nasa luwas ng Takyan, nasa area kita, para at least maaraman niya to na kung mga kumusta mga lugar na yan na bistahon niya to. Sige, 4, 5, 6 in the afternoon. Salamat naman sa pangaran ni kasurog na Arman Reyes dyan sa 3rd District. Sabay na to sa programa. Ay nakalog sila dahil siya nakalog sinda. Anyways, buhay na po mapaalam po sa programa. Ini po ang Bicol Net TV Pirilian 2023 di Barangay and SK Election Coverage kang Bicol Net TV kasurog kang Bicolano Worldwide. Ako po si Maestro na Ladtoon. Salamat tunon. God bless Albay. God bless Bicolanda. Pilipinas, iningat po kita sa mga napapalaban na councilor, mga kandidato, mga kagawad, mga kapitan. Iringat po kita. Lalo po duman sa mga BEI, mga teachers, na mga niyaon po ngunyan sa battlefield na pigapon. Battlefield na yan. Battlefield na po yan. Lalo sa mga lugar na mga delikado. Iringat po kita. Lugod po, gabayan kamo kan mahal na Diyos na kamo po wala man siguro sana nin maraot na mangyari ni mga ano pa man nakariribukan and pumasilan dyan sa Indo. Naway magkaroon tayo ng mapayapa na barangay at SK election ngayong pong taon na ito. Salamatunan po and God bless the Philippines. At sana maiboto natin, maihalal natin yung talagang totoo na mayroon pong tinatawag nating pagrespeto, mayroon pong tinatawag natin na compassion or malasakit, at yung totoo pong merong abilidad, meron pong kredibilidad, may abilidad upang maging isang magaling na leader ng inyo pong barangay. Mabuhay po kayo. God bless the Philippines. Pirilian 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.